Ih hnoi zorqv yie tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic fai bauv lienh muoz-doic fai yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic. Liuz ih hnoi mbuo daaih mangc deix naaiv, ndau wuov mbuox deix naaiv Iu-Mienh nzaangc, mbuo hoqc deix naaiv Iu-Mienh nzaangc. Yie buatc ndau wuov yiem ganh norm guoqv hnangv doix zuqc mbuo mienh muoz-doic yiem njiec Jauv-Zei Guoqv wuov, doix zuqc mbuo yiem m'huaav bung, mbuo m'bung fungx fienx fungx waac daaih, mbuo fiev mbuo Jauv-Zei nzaangc daaih fungx daaih yie mbuo mv bung Meiv Guoqv naaiv, yie mbuo yaac mv haih doqc mbuo nzaangc. Yie mbuo mv bung fiev naaiv Yangh Yinh nzaangc fungx mingh bun mbuo yaac dongh ndo nyei, mbuo yaac mv daaih mv hiuv duqv nzengc nor. Aqc aic nor mbuo domh nzoih hoqc naaiv Iu-Mienh nzaangc daaih, mbuo domh nzoih haih daaih nor mbuo fungx fienx fiev fienx yiem Facebook lo haaix, fungx nzaangc lo haaix, mborqv nzaangc mingh mborqv nzaangc daaih nor, mbuo mborqv naaiv Iu-Mienh nzaangc naaiv hec jiex, gorngv hnyouv gauh mengh gauh hec nor. Ndau wuov mangc gaax mbuo mienh muoz-doic haaix dauh eix zuqc mv nqemh aqv, se gorngv oix hoqc nyei nor, daaih gan jienv yie caux yie mangc jienv naaiv mingh oc. Ih zanc naaiv mbuo jiez gorn hoqc naaiv Iu-Mienh nzaangc dongh da'yietv ginc. Mbuo Iu-Mienh nyei nzaangc nzangc-maac naaic maaih naaiv 32 norm hnangv. Maaih 32 norm nzangc-maac liuz nzangc-qiex, hlang aiv nyei nzangc-qiex naaic maaih biaa norm dongh naaiv oc ni. Yietc, i, buo, biei, biaa naaiv, biaa norm nzangc-qiex hnangv. Aengx maaih nzangc-aaux caux nzangc-gapv. Nzangc-aaux nziex maaih duqv 20 lengh norm mv bei, yie mv nangc jangx aqv. Aengx maaih nzangc-gapv liuz mbuo haih deix naaic yietc zungv naaic mbuo maaih biei ginc. Maaih naaiv biei ginc, maaih nzangc-maac, nzangc-aaux, nzangc-gapv, nzangc-qiex. Se gorngv mbuo haih nzengc deix liuz nor, mbuo Iu-Mienh waac naaic maiv yietc joux waac haih bingx duqv mbuox mbuo. Liuz ndau wuov mbuo yietv gorngv hnangv mbuo daaih fiev duqv cuotv nzengc aqv. Haaix ndongc haaix ndo, ndongc haaix liangv yaac fiev duqv cuotv. Hnangv mbuo fiev taux nzung ni, baaux nzung eix hnangv mbuo loz-hnoi nzung nor, ih zanc ih jaax mienh mv haih doqc mbuo nzung eix nor, mbuo longc nyungc nzaangc naaiv dongh yie mbuox mbuo naaiv. Dongh nyungc nzaangc mbuo fiev daaih naaic baaux nzung eix yaac hec. Da'faanh mbuo yietv haih liuz nor, mienh yietv gorngv hnangv nor mbuo yaac haih fiev, mienh fiev daaih mbuo yaac haih doqc haih baaux. Mbuo fiev bun mienh, mienh yaac haih doqc haih baaux fih hnangv nyei. Liuz jiex daaih liuz, jiex naaiv daaih mbuo mangc gaax naaiv, jiez gorn hoqc naaiv nzangc-maac. Nzangc-maac naaiv, naaiv weic zuqc naaiv ninh yiem gorn nyei nzaangc ninh dorh mbuo benx waac nor cingx daaih heuc nzangc-maac. Ninh jiez gorn dorh benx waac nyei nzaangc, mbuo heuc ninh zoux nzangc-maac. Mbuo hoqc naaiv nzangc-maac liuz aqv, mbuo cingx daaih haih hec duqv. Yie gorngv hnyouv nor, daaih yiem mv deix nzangc-maac nzengc. Mbuo mienh nyei waac naaiv daaih yiem naaiv nzangc-maac jiez gorn aqv. Yie gorngv hnangv mbuo daaih yietv fiev ninh daaih cuotv daaih hnangv nor. Liuz jiex daaih aqv, mbuo mangc gaax oc. Mbuo gan jienv mingh mangc gaax oc. Naaiv da'yietv norm naaiv ndau wuov bor nor, bor, bor buoz. Da'nyeic norm cor, cor, cor cie. Da'faam norm dor, dor, dor dungz. Da'feix norm for, for, for faang. Da'hmz norm gor, gor, gor gaengv. Da'luoqc hor, hor, hor heh. Da'cietv hior, hior, hior hiun. Da'betv hlor, hlor, hlor hlaax. Da'juov hmor, hmor, hmor hmien. Da'ziepc hnor, hnor, hnor hnaav. 11 hngor, hngor, hngor hngaqv. 12 hnyor, hnyor, hnyor hnyouv. 13 hor, hor, hor huingx. 14 jor, jor, jor jaux. 15 kor, kor, kor korqv. 16 Lor, lor, lor lui. 17, mor, mor, mor maaz. 18, mbor, mbor, mbor mbing. 19, nor, nor, nor nauz. 20, ndor, ndor, ndor ndiangx. 21, ngor, ngor, ngor ngongh. 22, njor, njor, njor njiuv. 23, nqor, nqor, nqor nqaai. 24, nyor, nyor, nyor nyaah. 25, nzor, nzor, nzor nzangv. 26, por, por, por porng. 27, qor, qor, qor qaa. 28, sor, sor, sor sou. 29, tor, tor, tor tei. 30, vor, vor, vor waac. 31, yor, yor, yor yungh. 32, zor, zor, zor zaangv. Mbuo mienh nyei nzangc-maac aqv, maaih mbuoqc naaiv norm oc, 32 norm. Jiex mingh nzangc-qiex nor maaih naaiv biaa norm, qiex hlang qiex aiv, naaiv maaih biaa norm. Liuz, mv nzunc nor mbuo mingh hoqc dien naaiv nzangc-qiex, hoqc duqv nzangc-qiex caux naaiv nzangc-maac liuz nor, deix nzangc-aaux nzangc-gapv naaic nor, mbuo yietv buatc nor mbuo hec duqv, hec duqv doqc aqv, mbuo yaac hec duqv bieqc hnyouv. Ih zanc naaiv nzangc-gapv nor, ih zanc norm nzangc naaiv doqc gorngv gaeng nor oc. Naaiv gaeng naaiv mbuo gorngv gaeng wuov, gaeng-gueiv wuov fai gaeng ndiangx, gaeng ga'naaiv gaeng nor. Liuz hietv jienv norm naaiv nor ninh qiex hlang ni, mbuo buatc naaiv, naaiv forng-cang, nuqv fai guaix qiex hlang nor mbuo hietv jienv naaiv. Naaiv mv maaih nzangc-qiex oc. Gorngv gaeng naaic mbuo hietv nzangc-qiex, dongh norm nzangc-qiex nor hietv jienv naaiv. Dongh norm nzangc-qiex hietv jienv nor doqc, mbuo doqc cuotv gorngv gaengv nor. Gaengv. Liuz norm aengx nzangc-qiex naaiv ninh benx toux nyei qiex, norm naaiv juv nyei qiex, juv naaic ninh qiex hlang. Norm naaiv toux wuov, ndau wuov mbuo gorngv rabbit wuov, dongh naaiv ninh toux nyei qiex nor. Aengx ga'aiv deix dien, mbuo aengx zorqv norm toux nyei qiex hietv jienv naaiv. Toux nyei qiex hietv jienv naaiv nor mbuo doqc naaiv gorngv gaengx nor. Gaengx nor. Ih zanc norm naaiv ngongh nyei qiex, mv nzunc mbuo zorqv ngongh nyei qiex hietv jienv naaiv oc. Mangc gaax hnangv nor, zorqv ngongh nyei qiex hietv jienv naaiv. Ngongh nor doqc, mbuo doqc cuotv gorngv gaengh. Gaengh naaic ninh baengh qiex oc. Naaiv ngongh nyei qiex ni, baengh nyei qiex. Liuz jiex mingh norm naaiv ndau maaz nyei qiex. Liuz naaiv mv gaengh hietv naaiv norm nzangc-qiex nor mbuo doqc gorngv naaiv gaeng naaic hnangv. Liuz mbuo zorqv naaiv maaz nyei qiex hietv jienv naaiv. Hnangv nor naaiv mbuo doqc gorngv gaengh naaic, qiex hniev oc. Gaengh naaic hnangv nor, norm naaiv gaengh, norm naaiv gaengh. Mv deix i norm naaiv dongh mv norm caux mv norm naaiv qiex oix fih hnangv nyei, mbuo mv muangx longx nor mbuo haih fiev dorngc nyei. Dongh mv norm caux mv norm, mv norm naaiv qiex gauh heng deix dien, mv norm naaiv qiex aengx gauh hniev. Liuz mv nzunc naaiv taux naaiv qiex aiv njiec ga'ndiev naaiv doqc nyei qiex hnangv mbuo gorngv doqc naaic qiex aiv nyei oc, jomc ga'ndiev qiex aiv nor zorqv doqc nyei qiex hietv jienv naaiv. Doqc nyei qiex hietv jienv naaiv nor, naaiv mbuo doqc benx ndau wuov gaengc wuov, nor mbuo gorngv gaengc wuov, mbuo cing-jaang gaengc wuov hnangv nor. Liuz dieh hnoi mbuo mienh muoz-doic gorngv mbuo mv deix nzangc-qiex naaiv mbuo hietv jienv gorngv haih la'kuqv aqv, fiev nzaangc haih mv deix nzangc-qiex hietv mv horpc nor, mbuo hnangv naaiv longc. Liuz daauh dangh naaiv ninh mv maaih nzangc-qiex orqc, naaiv ninh mv maaih nzangc-qiex hnangv nor, naaiv mv maaih naaiv nor, mbuo doqc gaeng naaiv hietv jienv naaiv nor, gaeng, gaeng, gaengv, gaengx, gaengh, gaengx, gaengc, hnangv nor. Gaeng, gaengv, gaengx, gaengh, gaengx, gaengc, hnangv nor nor mbuo bieqc hnyouv hec aqv hnangv nor. Naaiv nzangc-maac naaiv se gorngv mbuo Iu-Mienh nzaangc naaiv se gorngv mbuo hoqc naaic mbuo haih yietc norm liuz duqv naaiv biaa norm fai juqv norm naaic mbuo mv zuqc hoqc ninh ganh hiuv aqv. Mbuo hoqc naaiv liuz, ndau wuov yietc norm liuz maaih wuov deix biaa juqv norm naaic mbuo mv zuqc hoqc hiuv. Maaih deix nor dongh mv deix naaiv ninh maaih mv mbuoqc naaiv camv, maaih deix nor gauh zoqc deix. Ni mangc naaiv norm naaiv hiuv naaiv ninh maaih mv norm, mbuo haih mv norm oc. Haih zanc mv norm naaiv gaeng naaiv. Gaeng liuz nor mbuo duqv joux nyei aqv. Gaeng naaiv yietc daaih mbuo waac fiev gorngv nangc nyungc qiex gorngv gaengv ni nor mbuo daaih hietv naaiv gaengv. Hietv norm daaih gaengx, hietv norm daaih gaengh, ndau mbuo guon gaengh wuov gaengh. Liuz hietv naaiv gorngv gaengh naaiv qiex hniev nyei oc. Naaiv benx zuqc maaz nyei qiex naaiv ninh hniev nyei. Norm naaiv gaengc naaiv hnangv nor. Naaiv wangc wuov dungz, mbuo gorngv mv dungx zoux fai ndau wuov dungz wuov naaic. Ih zanc mv deix i norm naaiv se gorngv ndau wuov mbuo longc nor hnangv norm naaiv mbuo gorngv maiv dungx zoux wuov, dungz wuov, dongh norm dungz nor norm qiex gauh heng deix. Hnangv norm mbuo gorngv dungz nor ndau wuov mbuo yungz jai yungz dungz wuov, dungz aqv, dongh norm. Ninh norm naaiv nzaangc hniev ni, dongh norm naaiv deix jangx nzaangc qiex, dongh norm naaiv. Ninh norm caux norm naaiv oix fih hnangv nyei, mbuo mv muangx longx nor deix i kang qiex naaic haih longc dorngc nyei. Liuz mv kang naaiv ninh qiex naaiv gauh hniev. Liuz nor naaiv mingh benx dungz nor, mv kang naaiv dungz, mv dungx zoux, mv dungx zoux, mv dungx saa nor, mbuo longc mv guaix norm, norm naaiv dungz nor wuov qiex hniev nyei oc. Caux deix i norm naaiv oc, mbuo gorngv bungx, bungx ndaix wuov, ga'naaiv mbuo bungx guangc wuov, bungx, bungx norm, norm hnangv bungx nor, hnangv la'bungx mienh wuov, bungx nor, longc norm, bungx nor naaiv, qiex gauh hniev deix. Se gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv kang naaiv ninh qiex gauh hniev nyei bungx. Kang naaiv bungx, bungx guangc fai bungx ninh ndaix biaux fai bungx ninh tiux fai naaiv longc norm bungx. Norm naaiv longc hnangv mbuo nyei mienh fingx wuov, mbuo gorngv bungx, bungx nor la'bungx mienh wuov, bungx nor, norm naaiv qiex gauh hniev deix hnangv nor. Oix fih hnangv nyei. Se daaih gorngv hnangv gorngv mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv. Liuz dongh deix longc jienv dongh deix biaa norm nzangc qiex naaiv mbuo zuqc muangx longx. Se gorngv mbuo jangx mv duqv nor, deix qiex longc dorngc nor beiv taux mbuo buoz-ndoqv biaa norm oc. Mv norm naaiv juqv nyei qiex, mv norm naaiv toux nyei qiex, mv norm ngongh nyei qiex, mv norm naaiv maaz nyei qiex, mv norm naaiv doqc nyei qiex. Yie buatc mienh fiev ndau, norm nzangc hnangv nor doqc ni nor, mbuo liemh zeih jangx mv duqv nor, dongh mbuo siang nyei ziangh hoc wuov, mbuo jangx hoqc hiuv nyei ziangh hoc nor, mbuo dorh buoz-ndoqv, yie samx mbuo buoz-ndoqv. Naaiv juqv nyei qiex naaiv, naaiv gauh hlang. Juqv nyei qiex fai toux nyei qiex fai ngongh nyei qiex fai ndau wuov maaz nyei qiex fai doqc nyei qiex nor, mbuo yietv mangc mbuo buoz-ndoqv naaiv, dongh norm niaa naaiv horpc zuqc dongh norm nor, mbuo yaac hiuv duqv naaic norm nzangc gorngv wuov ninh ndongc haaix nor. Mbuo jiez gorn hoqc wuov nor hnangv nor. Se gorngv mbuo yietv hoqc lauh deix nor, mbuo yietv gueix nor, yietv bieqc hnyouv nor, mbuo mv zuqc hnangv naaic, mbuo yietv mangc hnangv mbuo daaih hiuv nyei aqv. Hnangv nor gorngv mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv naaiv nzangc qiex nyei jauv hnangv nor. Caux ndau wuov, mbuo hietv jienv hietv nzangc qiex nor hnangv nor, ninh gorngv mbuo haih yietc norm duqv biaa norm hnangv naaiv. Ninh naaiv ninh naaiv daaih fiev fih hnangv nzengc. Se gorngv mbuo mv maaih naaiv qiex nor, norm naaiv ninh doqc benx gau nor oc. Gau wuov mbuo gorngv yietc gau wuov, gau liuz, zorqv norm nzangc qiex naaiv, wuic naaiv, hietv jienv dueiv naaiv, gauv, gaux, gauh, gaux, norm naaiv gaux. Gaux norm naaiv mbuo mienh nzangc nor, mbuo mienh waac daaih hnangv jangx. Mv maaih joux waac nor, mv baac nor mbuo mingh fiev longc dieh fingx nyei janx nyei waac fai nor, maaih ziangh hoc mbuo longc duqv zuqc nyei gaux naaiv. Se gorngv mbuo doqc nor hnangv nor doqc, gau, gauv, gaux, gauh, gaux, gaux. Gau, gauv, gaux, gauh, gaux, gaux. Hnangv nor. Gau naaiv dongh mv maaih nzangc qiex. Gauv, gaux, gauh, gaux, gaux. Naaiv deix maaih nzangc qiex. Dongh mv maaih nzangc qiex norm naaiv mbuo doqc benx gau. Naaiv gor caux jienv สระเอา mingh benx gau. Ninh hiuv jienv nzangc qiex naaiv gauv. Dorn la'gauv wuov, gauv wuov, dongh norm. Liuz se gorngv norm naaiv, liuz naaiv nor se gorngv hiuv jienv norm naaiv benx gaux. Gaux wuov ga'naaiv bun gau gaux mv gaux wuov, dongh norm. Norm naaiv gauh. Gauh henv fai gauh hlo, gauh faix fai gauh wuov, dongh norm. Norm naaiv gaux naaiv, naaiv qiex gauh hniev deix. Nzengc mbuo fiev longc nor, dongh norm naaiv gauh longc camv deix, norm naaiv qiex hniev naaiv mbuo longc gauh zoqc deix, mv nangc ndongc haaix camv. Ndau mbuo fiev haaix nyungc yaac se zeiz nor, norm naaiv gauh longc zoqc deix. Norm naaiv gaux, norm naaiv nor, fiev dieh nyungc nyei waac hnangv. Se gorngv mbuo fiev mbuo Iu-Mienh waac nor, norm naaiv, naaiv nor daaih mv maaih mbuo mienh Iu-Mienh waac hnangv nor mv bei. Liuz jiex naaiv daaih mbuo aengx mangc gaax naaiv. Nzengc ndau mbuo mienh fiev nzaangc naaiv nzengc dongh mv deix nzangc qiex naaiv, naaiv hietv dorngc. Naaiv se gorngv mbuo fiev nzaangc daaih nor, mbuo hietv deix nzangc qiex mbuo zuqc muangx gaax. Muangx gaax naaiv norm qiex naaic ndortv caux kang. Se gorngv mbuo jangx duqv naaiv e mbuo buoz-ndoqv wuov, norm naaiv v naaiv, naaiv qiex hlang guaic dongh naaiv, naaiv lungh sorn nuqv jienv hlang guaic naaiv. Naaiv hlang liuz nor ga'aiv deix nor naaiv baengh qiex nor naaiv, naaiv maaz nyei ga'aiv doqc nyei jiex ga'ndiev nyei aqv hnangv nor. Naaiv Janx nor hnangv Janx-Taiv nor ninh mbuo liang mv zeiz hnangv nor. Naaiv yie zorqv daaih hnangv nor liang nor bun mbuo gauh hec duqv bieqc hnyouv. Mbuo hnangv nor mbaih naaiv gauh hec duqv bieqc hnyouv, bun mbuo hoqc nyei mienh naaiv gauh bieqc hnyouv siepv hnangv nor naaiv. Ninh mangc naaiv aqv, naaiv ninh mv maaih naaiv norm nzangc qiex naaiv oc. Dongh naaiv nzangc qiex naaiv maaih, mv deix naaiv maaih nyei, ninh maaih nzangc qiex naaiv. Naaiv maaih nzangc qiex naaiv, mv nzunc mbuo doqc muangx gaax. Hnangv norm mv maaih nzangc qiex naaiv mbuo doqc gorngv mbai nor. Norm naaiv mbai, liuz nzangc qiex hietv jienv naaiv naaiv, mbaiv naaiv, dongh naaiv naaiv. Nzangc qiex hietv jienv naaiv naaiv. Dongh naaiv naaiv oc. Mbai liuz, mbaiv, mbaix, mbaih, mbaix, mbaix. Mv deix naaiv longc duqv zuqc nyei oc, longc duqv zuqc nzengc nyei. Liuz norm naaiv mbaiv naaiv, ndau wuov ndau-mbaiv, ndau-mbaiv wuov. Norm naaiv mbaix, hnangv mbuo mbaix wuov, mbaix ga'naaiv fai mbaix wuov, mbaix. Norm naaiv mbaih, hnangv mbuo mbaih jienv ga'naaiv mingh wuov, fai mbuo nzaeng mbaih wuov, hnangv nzangv nor mbaih wuov yaac duqv nyei mbaih. Liuz norm naaiv mbaix, norm naaiv seix nyei oc, qiex hniev, seix nyei mbaix naaiv. Norm naaiv mbaix, hnangv mbuo mbuox fu'jueiv guaax faix wuov, mbuo naaiv mbaix jienv wuov naaiv mbaix naaiv hnangv nor. Da'faanh ih zanc naaiv mbuo haih naaiv yietc norm naaiv mv deix naaiv mbuo mv zuqc ninh, da'faanh mbuo mv deix naaiv mbuo bieqc hnyouv liuz, mbuo haih naaiv yietc norm naaiv mv deix mbuo daaih hiuv nzengc mi'aqv. Mbuo haih naaiv yietc norm naaiv nor mbuo duqv mv deix biaa norm mi'aqv. Biaa norm mv zuqc hoqc mbuo za'naaic haih nyei. Mienh nzaangc naaiv hec nyei, nyungc nzaangc naaiv hec nyei, mv zuqc bieqc horqc dorngh hoqc yaac haih nyei. Se gorngv dieh nyungc nzaangc nor mbuo mv bieqc horqc dorngh hoqc nor mv haih. Ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh nzaangc nor mbuo mv bieqc horqc dorngh hoqc mv baac haih nyei, mbuo mangc dangh. Ninh haih, gorngv mbuo haih Janx-Taiv nzaangc naaiv, naaiv hec duqv nor maah. Ninh mbuo haih Janx-Taiv nzaangc naaiv aengx gauh hungh hec jiex. Ninh deix nzaangc สระ naaiv, naaiv, ninh ไม้เอก ไม้โท la'haaix, ไม้ไต่คู้ la'haaix, naaiv deix naaiv mbuo hiuv naaiv, naaiv dongh naaic, naaic dongh wuov dueiv nyei nzaangc. Faanh naaiv biaa norm nzaangc qiex naaiv deix nzaangc naaiv nzengc yiem wuov dueiv oc, gorn nyei naaic, dongh naaiv nzaangc maac. Liuz dongh nzaangc aaux, nzaangc gapv naaiv deix yiem mbu'ndongx, mbu'ndongx nyei nzaangc. Liuz naaiv dongh dueiv nyei nzaangc naaiv fiev nzengc mbuo nyei naaiv nzaangc maac liuz caux nzaangc aaux liuz mv gaengh benx waac, mv gaengh benx joux waac nor, mbuo zuqc maaih ziangh hoc zuqc longc mv deix nzaangc naaiv zorqv mbuo qiex hietv jienv bun ninh hlang faaux wuov, dongh mv deix biaa norm naaiv mbuo mangc nongx oc, dongh mv deix biaa norm naaiv ninh qiex hlang qiex aiv aqv, dongh naaic aqv. Liuz ih zanc naaiv mbuo hoqc naaiv soc naaiv nzaangc maac caux naaiv nzaangc qiex liuz deix mingh da'nyeic ginc fai da'faam ginc nor mbuo mingh hoqc taux wuov nzaangc aaux caux wuov nzaangc gapv. Liuz ih zanc naaiv se nzaangc maac caux naaiv nzaangc qiex naaiv mbuo se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Liuz jiex mingh mbuo aengx mangc gaax hoqc wuov nzaangc aaux.